gerast þið þið? Númerið mitt 28. Er nýju framherji? Fótbolti eitthvað það skemmtilegasta sem ég geri. Örgulega fyrirgjafakeppni. Styrkleiki minn sem leikmaður hraði. Það eru svo margir bara. Áskerur. Eftirminnilegasti leikurinn er þegar við unnum vítaspyrnu keppni á Gathiaka. Ég spila í Nike Tagskóm. Það uppáhaldsliðið mitt er Real Madrid. Lambakjöt. Örugglega hvítur. Nei. Þannig að fótboltinn eru bara í fyrsta sæti. Það besta á stjörnunni eru örugglega aðstæðan. Já. Markmið mitt er að komast í A-landsliðið.